Aijja 20 tarík Disembor, 2016 Mongolbaror hóbor. Mui Ruh Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottú hóboror tofsil. Fottibaror dóilla ebaror mazé yó Bormar Foreign Minister Aung San Suu Kyi beimanir rul ada goijjé ASEAN-or mitinor mazé. Mongdor uttoror Mangalar ekzon Rohingya guli háiye Arkanor mazé dofon faiyé Bangladecor zominot. Buzdor elakar tabbe ókkolor zalani 800,000 hoiyé farattú. Indonesiar Foreign Minister Bangladecor mazé soforor. Mongdor doine Bormar gormane ehón gór báñgibar rosom banaiyé dé yián doine foijjonto foóñiccé goi dé híyan zanaiyé. Arkan Press Network News ottú hóboror húlasa. Giyói dé háilla 19 taríkor din Rengunor mazé NLD lidar Bormar Foreign Minister Aung San Suu Kyi ye Rohingyar mamalar uore dec bidece awaz tuillé dé ASEAN-or mamala banaiyaré gorédde híyanoré ódode meçi zafai di háñze felaibólla bóliyaré ze mitin usong goríyaré goijjé mitin híbar mazé ódode hámicar dóilla ehóno beimanir rul ada goijjé, zeçé óiye dé cisoré cupaiyaré duniyar muntu ziyán ítarattú adot ói giyé goi híyan ódode tulí dóijje, zeçé honó cis héndila no hén hoiyaré juab diyé, hás gorí uttor Arkanor mazé ehón 9 Októbor baade óiye dé mamalar uore. Yá baade Malaysiar Foreign Minister-e becá-becí yíanoré awaz uñcair sáñte juab diyé, hár sobut añárattú mojud asé, ehón foijjonto zulum jari asé, ziyán becá-becí perecanor mazé así, mogor ehón international media ókkol zaiyaré mamalaré tulí aníbolla, hás gorí ASEAN-or mamala ói giyé dé hísafe añárar beggúlunor hók bone hén hoiyaré mitinor mazé zettór mazé misá hotá ódode cúru goijjé Borma gormentor torfóttu híyanor perecani zahér goijjé Malaysiar Foreign Minister-e. Yá baade ekkán cis héçe ehón foijjonto ittifak óiye dé dahá zar ziyán kessú modotor rasta Indonesiar Foreign Minister-e hoiyé dé híyanoré gorí faribóu, tuáñrálla añára rasta kúla raikkí bóli hoiyaré juab diyé. Zendila niki hár thaimor mazé zedún misá hotá ar beimani asé, Borma gormene iín nizor ekkán bizines, nizor ekkán adot ar híyan hítara hók buziyaré goré dé héndila duniyar dhoóñr dhoóñr hásti ókkolor muntu yó ebarot goijjé dé yián zana giyé. Mogor ziín ASEAN Foreign Minister ókkol éçe mitinor mazé giíl hítara yó ót faiyé, tará yó cúçi no de dé yiáno zana giyé. Giyói dé háilla Mongdor uttore Mangala hoóde fara híyanor uggúa Rohingya zibár nam Cáh Alom, bafor nam Soiyed Amin. Mangalar mazé militari góliyaré Rohingya ókkoloré dóri nizai zulum gorédde yiánolla militari góliye dé woktór mazé kessú Rohingya ókkol jan basaiyaré zargói dé woktór mazé guli maijjé, zeçé Cáh Alom hoóde híba yó guli háiye. Yá baade yó Bangladecór uzu aigiyói dé woktót híbar ledar kemot foóñsi baade híbar foran giyé goi, zeçé guli háiye Arkanot. Íbar meçi ehón zomin ziyán dofon faiyé híyan Bangladecór ledar kemor mazé óiye dé yián zana giyé. Yá baade Bormar militariye íbaré guli mariyaré cóhid goijjé, zeçé kessú Bangladecót aiccé dé woktór mazé noddor midiya ókkol ar híya baade NGO ókkol híbar hálotoré dekíyaré baade onlainor mazé post goijjé dé yián zana giyé. Buzdongor ottú Thambazaror elaka Narancong hoóde fara híyanor uggúa Rohingya zibár nam Muhammod, bafor nam Fulabasu. Manúic ibá hókumotor gáñthir mazé táki, yá baade Rohingya ókkolor noiya golot hóbor ókkol hoói hoiyaré Rohingya ókkolottu ofisar ókkol loi miliyaré thiañ lo, zeçé nize yó barat fa. Ehónor woktór mazé Rohingya ókkol niyoli góli nofaredde woktót hár Rohingya ókkol gulir cíkar, moutor cíkar boinné dé woktór mazé manúic solti filti háiti loti bicí dukkót fori giyé goi. Héen woktór mazé endila noiya hóbor loiyaré Rohingya ókkoloré dóri nizai thiañ foicá gunári lo. E ham yián ehón Rohingya ókkole bizines hísafe kessú Rohingya ókkole farar mazé goré, ziyánor zoriya farar fura manúic beggúlun duk perecanor mazé asé. Yá baade yó nizor uggúa zérfua ziyán hotí bicí corom lager, mogor Rohingya koumor bútore endilla biyaram ókkol aigiyé goi ziín honókke maf nogoré, eddin noóile eddin iínor sáza hómaha faiza foribóu. Aijja tuáñrar óiye háilla hítarar óibou zetararé tuáñra zulúm gorór. Nizor zerfua fórector ofisor mazé ham goré, héçe yó endila golot enfomecon ókkol diyaré Ruáingga ókkolóttu thiañ foicá loiyaré nize yó há, endila kuñir ókkolóre hábar de yián zana giyé. Yiánolla bóliyaré tamam hé elekar, hé farar Ruáingga ókkol beca beci perecanir sáñte hóbor zanaiyé. Indonesiar Foreign Minister Bormat óiye dé ASEAN mitin baade Bangladecór mazé sóforot dé yián zana giyé. Yá baade Ruáinggar mamela loi Bangladecór Foreign Minister loi ar Bangladecór President Sheikh Hasina loi ar yó Ruáinggar babote boiçók goríbo dé yián zana giyé. Yá baade ehón hás gorí Uttor Arkanor mazé Ruáingga ókkolóre zulum ehón foijjonto jari raikké dé yiánor uore beca beci mehénnot gorér, kucíc gorér Malaysia, Indonesia, Bangladec aró oinno oinno mamalik ókkol, hás gorí Ruáingga ókkolór torfóttu ítaralla bóliyaré hár woktót cúkuriya goríbolla Ruáinggar murubbi ókkolé ar tarálla dua goríbolla bóliyaré hár mozlumoré nizor hók eddúr ziyán añára gorí nofarir, yián añárálla bóliyaré gorédde ítaralla hár woktót bála nozor, bála sóc rakíbolla bóliyaré aros goijjé. Ehón Mongdór doinat de uttore Ruáingga ókkolór jan hótom gorí baade, mal hótom gorí baade, ziyán ratiya gúnzaito de ekkán gór sáhara accíl, híyano báñgar sombana felaiyé, zeçé gair kanuni baindé buli hoói, endila báñgat asé. Ehón Mongdór doine Andang Kullung ar Dunsefara, zeçé Rasidong elaka ókkolor mazé foijjonto foóñiccé goi de yián zanaiyé. Yá baade doine asé de Ruáingga ókkolólla, tamam duniyat asé de Ruáingga ókkolóre dorhás goijjé, tará hálot ehón gór báñgibar torika iín háñccurotar nemrer, nemre mú gota hailla doine zaiyaré endilla hórkot ókkol goijjé, zeçé aijja ítarar hálot dahá zadde gór eçéyo báñgibálla saráng gorédde yián zanaiyé. Ziyánolla tamam duniyar Ruáingga ókkolóre duar dorhás goijjé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.